Nos ta hayando diferente presentacionnan, un di nan ta esun di ya e nificado di tratadonan cu ta worde cera como Reino pa tratadonan internacional y e rol di e islanan pa loke ta trata esaki. Otro presentacionnan tambe ta inclui e democratisch deficit, unda a papia vooral tambe over di e stemrecht di e islanan, vooral ora ta trata cosnan cu ta toca e islanan y con nos por mehora esaki pa loke ta nos participacion pa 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 e votonan riba cosnan cu mester worde haci. Dos meneer a bin duna un presentatie, nan a scribi un buki over di esaki tambe. Ta tin varios pregunta for di sala, mi mes tambe a haci pregunta pa loke ta ya otro tipo di di pasonan cu por tuma pa minimalisa e democratisch deficit. Nos ta hañando tambe diferente momentonan pa conversa y papia cu otro statenleden, zowel di islanan pero tambe di Hulanda. Un di e momentonan ey tambe mi ta usa pa discuti y delibera cu nan pa un topico cu mi ke trece den e, si no ta e siguiente, e IPCO cu ta sigui despues, y esaki ta pa kinderrechten. Mi ta papiando cu diferente ledennan di Staten, di Corsou, di Aruba, di Sint Maarten, pero tambe di Hulanda, pa loke ta esaki, kico ta e draagvlak, kico ta nan pensamento, kico ta e wettelijk kader, pero tambe cu professorsnan na Leiden, diferente instancia, pa nos tambe wak kico nos por haci cu kinderrechten riba un nivel mas halto, y esey ta den Koninkrijk, den Reino. E ta un e ta un reunion, un siman hopi frutífero. Nos ta haña e posibilidad tambe pa fula tera cerca nos nos coleganan di parlamentonan pa temanan cu ta riba mesa, incluyendo geschillenregeling. Lamentabelmente esaki awor a kita for di agenda, pero mi tin sigur cu e siguiente IPCO e ta bolbe bin dilanti. Mi ta haña nos como Parlamento di Aruba, nos tin un papel pa haci y esey tambe nos a bin pa haci. Y mi ta spera di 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 por duna mas informacion asina cu e siman caba riba kico tur nos a bin ta encontra durante e siman aki.